Bu-ibu terutama, Bu, lèsanna sampèyan nèka mandhi. Du'a, mon adu'aaghi sè lakè' panèka panjhennengngan, sè lakè' nèka bhâkal bhâjjhrâ mon sampèyan sè adu'a. Pottrana sampèyan nèka, nèka. Ghânèka mon sampèyan, lèsanna sampèyan sering berharap kebaikan, pottrana bhâkal dhâddhi rèng molja. Mangkana sampèyan jhâ' abâstowan. Jangan, jhâ' towa-towan. Innal bala muwakkalun bil mantiq. Musibah nè bânnya' dâri bhânta. Jhâ' bhânta'an sè man ta' nyaman. Nyaman malolo, ro. Jhâ' pas asompa'an dâri tampor kelap, tako' ètampor ongghu, ro. Mon dâri tampor kelap, wah, ètampor ongghu jhâ' la pola. Ampon, jhâ' ngoca'an sanèka, sampèyan. Sampèyan enga' bâdâ carèta orèng soghi aroma lesso-lesso lambâ'. Soghi lesso. Huh, ko' jhâ' sakènga bâdâ rèng nangghung ro ngakan saarè. Ko' makè ta' soghi ta' arapa. Abit ta' enga'. Pas èpabangkrut bân Allah, pas ècapo' masalah, akhèrra èokom. San la èokom ta' osa alako, san ta' osa alako bâdâ sè nangghung ngakan, sesuai bân bhântana sè lambâ'. Bahkan ada seorang penceramah, Pak, ini bercerita ketika beliau itu ceramah, "Kenapa saya seperti ini sekarang, tidak terkenal seperti dulu? Karena saya pernah bilang, saya dalam doa saya pernah bilang, 'Ya Allah, saya capek, ya Allah. Saya ingin istirahat dari kegiatan ini.'" Anjlok langsung. Bâdâ mangkèn. Ghânèka ceramah, acara penceramah terkenal, Mbak. Mangkana ghulâ ta' tomana serro, tan. Tan, tan serro. Tako' padâ apa sakalè. Tan ta' serro. Mator bhâi ka Allah, "Terima kasih, ya Allah." Dâ' iyâ bhâi la. Ta' paghi' ngoca', "Capek, ya Allah." Lobâr, lobâr, lobâr. Dan Allah itu kadung membalikkan nasib orang. Ndak usah menunggu sehari, Pak. Ndak usah menunggu sehari. Maaf ya, maaf, sekali lagi maaf. Mohon maaf, mohon maaf, maaf kalau salah, maaf. Kita dihargai orang itu kan hanya satu, Pak. Karena kesalahan kita masih ditutupi oleh Allah. Kalau Allah ingin menghancurkan kita kan tinggal membuka saja, sret. Buka. Selesai nasib kita. Jadi kita dihargai sampai saat ini. Musleh itu dihargai sampai saat ini. Karena kesalahan Musleh tidak dibuka oleh Allah pada orang. Sampean juga begitu. Sampean kenapa dihargai? Karena kesalahan sampean tidak dibuka oleh Allah. Kalau Allah ingin menghancurkan sampean, tinggal membuka. Crak, dibuka kesalahan sampean. Satu saja kesalahan dibuka secara umum, orang tidak akan mungkin percaya lagi. Apakah itu bukan nikmat yang terbesar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bâ mayu mon èsep molè, kan? Ma' paceng nganggep sampèyan mon. Majurraghi la para' tahajjudan dia. Èngghi nèka, mangkana sampèyan bersyukur. "Ya Allah, terima kasih, ya Allah, kejelekan saya masih ditutup," panèka. Kita ini banyak salah, Musleh banyak salah, panjhennengngan juga banyak salah. Mangkèn ètotop bân Allah. Sama seperti nanti. Ketika dibuka kesalahan kita, itu lebih menyedihkan daripada azab yang menimpa kita.